Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hafiz dari kelas 2B akan membacakan bunyi Pancasila dan lambang Pancasila. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kerakyatan kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang adil yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial yang bagi seluruh rakyat Indonesia. Lambang sila. 1. Bintang. 2. Rantai. 3. Pohon beringin. 4. Kepala banteng. 5. Pade dan kapas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.